Lonyuke laya kufika kwishumi elinesixhenxe inani labantu abaswelekileyo ngenxa yokuvuza kwerhasi nokutyholwa ukuba ibisetyenziswa ngabambi mgodi abangekho semthethweni kumatyotyombe ase-Angelo eBoksburg kwiMpuma Randi. Inkulumbuso yase Gauteng umnumzana Panyaza Lesufi ivakalise ukukhathazeka ngomkhuba wokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kweli phondo. Litshone emini kubahlali bamatyotyombe ase-Angelo eBoksburg eGauteng ngethuba bebukele abantu besiwa okwempukane phambi kwabo bephulukana nobomi ngenxa yokuvuza kwerhasi. Kukholelwa ukuba le rhasi yeyabombi mgodi abangekho mthethweni abasebenza kwimigodi eyavalwayo ekufuphi nale ndawo. Sekuphumile umunye umfana wami la athi ayocitha amanzi. Luka ubuya lo mfana uyawa phansi. Uyaphuma gazi ngela kasipumulo. Siyaphuma thina sifuna ubheka ukuthi kahle kahle kwenzekelane. Lo uphumayo uyawa phansi, lo uphumayo uyawa phansi, lo uphumayo uyawa phansi. Hayi mina bangifonele ntambama ngo-6 bengisendlini. Bantshela ukuthi gijimani ngapha abantu bayafa. Noma ngiphuma nje ngijime ngizofika nto vela abantu bafile. Bafe umntwana nami firstborn yami ona 19 years. Kufana umakoti wami. Inkulumbuso yase Gauteng umnumzana Panyaza Lesufi ugxeke kabukhali lo mkhwa uqanduselayo wamazamazama watsho esithi kunemfuneko engxamisekileyo yeqela lezomthetho eliza kujongana ngqo nale ngxaki. This thing of illegal mining is completely out of control. We've said it. So I share your frustration. Actually, I'm frustrated. I'm of the view that we just need a specialized way of training our law enforcement. So if as a province and with the support of national government, if we can't confront crime, lawlessness and corruption head on and have the resources that are needed to deal with this thing, I'm not going to. I mean, we have put 4 billion rands as a province just to fight crime. It's not enough. Ukanti Lonyuke laya kufika kwishumi elinesixhenxe inani labantu abaphulukene nobomi babo kuquka abantwana 3 ngelixa amanye amaxhoba isachacha esibhedlele.